sündinud? Oh, mis maas oleme? Ma mäletan, et me kukkusime lennukist alla ja siis me leidsime selle võsa. Üritsime tikkudega tuld teha ja siis tuli see maavärin. Hea Peetus, ma ei mäletagi enam. Oh my god! Me peame siin kuidagi ellu jääma. Hakkame minema! Mis koht see on? Me kukkusime lennukiga alla, aga mis koht see on? Mis kuradi kohast sa räägid raibe? Kuidas me koju saame? Mis asja sa ajad? See ongi ju meie kodu! Praad, need olid küll valusud lollid, neist küll abi ei saa! Oodake, me võime teid aidata! Aga te olete ju jumala purjus! Kuidas te meid aidata saate? Aga mis purjus? Me oleme ju täiesti kaine! Aga me võime ju teid aidata sinna poole! Aga me võime teid veel kord aidata! Te kodu on kuskil seal! Ei, ta kodu on seal! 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 Nende kodu on seal! Olge liiga palju alkoholi. Muidu juhtub teiega saavad. Ma olen elus! Ma olen elus! Ärge joogi liiga palju alkoholi. Ma olen ikka veel elus! Ma olen surnud! Ma olen veel ikka surnud! Nägite, kui mis juhtub, kui alkoholi juhu? Ma olen ikka veel elus!